بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد. آيات الله боху في الإنجاء والإهلاك. آيات الله, АллахӀ Делан аяташ, في الإنجاء, уьш кӀелхьарбахар, кӀелхьарбаьхнарш муьлш бу? Муса-пайхамарий, цуьнца болуш болу муъмин нахий, Ӏалайхиссалам, والإهلاك, хӀаллакбинарш муьлш бу? ФирӀавний, цуьнан го. إذا وجاء, АллахӀ Делан аяташах аят дара боху цо. АллахӀ Дела цхьаъ хилар тӀе нисдеш хӀуманашах ду иза, АллахӀ Дела бакъ хилар тӀе нисдеш хӀуманаш ду уьш. وقف بنو إسرائيل على شاطئ البحر لا يملكون وسيلة مادية للنجاة من فرعون وجيشه боху. Бану Исраила жуьгтий, Муса-пайхамарца болу, иза хӀорда хьалха а хӀиттина, иза ФирӀавнахий, цуьнан эскархий кӀелхьарбовла цхьа а агӀо йоцуша бисина бу уьш, ولحق بهم الجيش الكثيف, كثيف аьлча, дуккха тӀаьхьадаьлла эскар ду царна. ولما صاروا قريبين منهم صاح الإسرائيليون قائلين لموسى عليه السلام. Уьш герга баьхкинчул тӀаьхьа, тӀаккха Мусага мохь тухуш боху иза бану Исраилаш: «إنا لمدركون», аьлла. Вай хӀара аят дийцара, уьш вайна тӀаьхьакхиа бевлла-кх уьш аьлла. Делахь Муса-пайхамара, Ӏалайхиссалам, فرد عليه موسى بلسان هادئ الموقن الواثق: «كلا», аьлла, «إن معي ربي سيهدين». И аьллачул тӀаьхьа боху кхо: «وهنا أظهر الله آيات عجيبة له». ТӀаккха АллахӀ Дала шен инзаре аяташ гайтара-кх царна боху. Цецбевллаш массо а хӀума, массо а уьш цецбовлуш хӀума гайтара: «نتج عنها نجاة المؤمنين وهلاك الكافرين». Иза АллахӀ Дала аяташ цо гайтина долу. Цунах чаккхе хӀун яра, результат хӀун хилла цунах? Результат муъмин нах кӀелхьарбовлуша, керста нах хӀаллакьхуьлуш. آيات ربانية تدل على أن الله مع أوليائه يحفظهم ويرعاهم. Аяташ ду уьш, вай АллахӀ Дела шен дика болу лайшца уьш ларбеш, уьш церан дола деш хирг хилар тӀе нисдо цо боху. АллахӀ Дела шен дика лайшца хилар. وأنه ضد أعدائه, шен мостагӀашна и дуьхьал хиларий, يأخذهم أخذ عزيز مقتدر. Ай, гуттар а лазамца уьш шен ницкъаца дӀаоьцу-кх цо уьш боху. Муьлш бу цо дӀаоьцуш берш? Керста нах бу. أمر الله نبيه موسى عليه السلام أن يضرب بعصاه البحر. Муха кӀелхьарбаьхна уьш? АллахӀ Дала амар дина-кх Муса-пайхамарега, хьайн карахь йолуш йолу Ӏаса иза хӀорда тӀе тоха аьлла. Бахьана ду иза. Бахьана леладе боху цо. Хьо хӀотте ма Ӏе, хӀума а ца деш, хьо хӀоьттина Ӏаш волуш, хӀорда бекъалур болуш бац хьуна, делахь АллахӀ Дала лаахь, бекъалур болуш бу иза, цхьа шеко яц и тӀехь. Делахь и цу хӀуманна бахьана леладе боху цо, хӀокхо хӀун гойту вайна? АллахӀ Дала тӀе болх била беза вай, делахь вай лелош долу бахьана лело деза вай боху цо. До Марьям, Ӏийса-пайхамар нана, и Ӏийса-пайхамар шен кийрахь и доьзалхо цуьнан хилале, ницкъ болчу хенахь, жима йолчу хенахь АллахӀ Дала цо хьоьгуш къа а доцуш рицкъ латтош хилла-кх цуьнан. كلما دخل عليها زكريا ربه وجد عندها رزقا. قال يا مريم أنى لك هذا؟ قالت هو من عند الله يرزق من يشاء بغير حساب, аьлла. И ма Закария, цуьнан опекун ву иза, цуьнга хьош, цуьнан дола деш. И Марьям йолчу меца воьда, рицкъ карадора цуьнан, аьхка бӀаьста хила дезаш дерг Ӏай, Ӏай хила дезаш дерг бӀаьста аьхка. Рицкъ карадора цуьнан, мичара хӀун ду аьлча, АллахӀ Дала луш ду, шена луучунна цхьа а хьесап доцуш луш ву иза аьлла, жоп делла Марьямас. Марьямас хьоьгуш къа дац иза меттехь. Делахь Ӏийса-пайхамар, дуьне доьзалхо Ӏийса-пайхамар шен кийрахь а волуш, гӀелъеллачу хенахь, кӀадъелла а йолуш, цуьнгахь ницкъ боцучу хенахь АллахӀ Дала иза финикаш тӀехь йолуш йолу дитта тӀе куьг тухий ластаде аьлла цуьнга, тӀаккха тӀе дӀайогӀур ю хьуна уьш аьлла. И меттехь и цо ластадичи охьадаийта ницкъ болуш вара-кх и АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. Цо хӀун гойту вайна? АллахӀ Делера ду рицкъ, цхьа шеко яц цу тӀехь. Делахь вай я бахьана лело дезаш хилар гойту цо. Иштта ду хӀокхахь. وهنا أظهر الله آيات عجيبة له аьлла. نتج عنها نجاة المؤمنين وهلاك الكافرين, элира вай. Ай, иза Ӏаса тоха боху цо, لينفلق البحر, хӀунда и хӀорд бекъабалийтархьама, وتتكون طريق يابسة ممهدة. И цо и Ӏаса тоьхна и хӀорд бекъабеллачул тӀаьхьа, тӀеда болуш болу хӀорда чохь бекъий болуш некъ бу царна АллахӀ Дала кечбеш, хи дакъина дӀа а даьккхина. يسلكها بنو إسرائيل, бану Исраилаш чекхбевлла дӀагӀур болуш, ويعبرونها إلى الأرض المقدسة, إلى الأرض المقدسة, иза Палестин йолу агӀо ю-кх иза. Цига уьш дехьабевр болуш. وقبل عرض الآيات الربانية الباهرة نقرر أن مصادرا إسلامية لم تحدد المكان الذي وقف عليه بنو إسرائيل боху. Вай хӀара аяташ хьадалде, вай цхьана хӀуманна тӀехь сацам бан беза боху. Вайна бусулба динехь хьаеана йолу нусуша, и Муса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, иштта цуьнца болуш болу и бану Исраилша, уьш севцца болу меттиг билгалъяьккхина яц вайна боху. ولا نقطة العبور, хӀокху меттехула дехьабевллера-кх уьш аьлла. Шорта уьш меттиг ю царна, делахь именно хӀокхехула бевллера аьлла, и меттиг билгалъяьккхина яц вайна боху. التي عبروا البحر منها. العبور من مكان في خليج السويس. خليج السويس, цхьа дӀа ма язйира ас иза. Оьрсийн маттахь цунах олуш дерг. И хӀун ю аьлча, Суэцкий залив ю-кх иза. Вевзий шуна географи? Суэцкий залив ю иза. ТӀаккха северной части Красного моря ю боху цо иза. Отделяет Синайский полуостров Азии от Африки. Ай Сайна аьлча, Синайский полуостров ю-кх иза, тӀаккха хӀокху вай юьйцуш ерг. Иццу меттехула. العبور من مكان في خليج السويس. ويبدو أن العبور, يبدو, вайна хета боху хӀокхо, уьш чекхбовлар, كان من خليج السويس, и Суэцкий залив йолчехула. عبروا ضفته الغربية إلى ضفته الشرقية في سيناء. ضفة — сторона, جانب бохург ду. غرب — западная сторона, с западной стороны в восточную сторону Сайна бохуш йолуш йолу иза меттехьа дехьабевлла уьш боху. وقد حاول بعض العلماء الآثار المصريين تحديد الموضع. Делахь цхьаболу Ӏеламнаха, геологаш балахь, географаш балахь, цара и меттиг вайна билгалъяккха хьовсина уьш боху. Тайп-тайпана хӀумаш дийцина, делахь вай уьш хӀинца баш оьшуш дац вай. Вайна оьшуш дерг хӀун ду? Вайна оьшуш дерг معجزة انفلاق البحر. И хӀорд бекъабалар йолуш йолу муӀжизат ю-кх, чудо. Чудо ю иза. أمر الله موسى عليه السلام أن يضرب البحر بعصاه. Шегахь йолуш йолу Ӏаса тоха аьлла, иза хӀорда тӀе амар дира-кх АллахӀ Дала Муса-пайхамаре, Ӏалайхиссалам. ХӀун Ӏаса ю иза аьлча, дуьххьара АллахӀ Дала цуьнга елла йолуш йолу Ӏаса ю иза, шех лаьхьа хуьлуш болуш йолу Ӏаса ю иза. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم аьлла. فأوحينا إلى موسى, Мусага вахьи доссийра оха, أن اضرب بعصاك البحر аьлла. Хьайгахь йолуш йолу Ӏаса иза хӀорда тӀе тоха аьлла. ТӀаккха فانفلق аьлла, فاء للتعقيب ду-кх вай. ترتيبا تعقيبا. И хӀорд тоьхначул тӀаьхьа и декъалуш хан ца яьлла, сиха декъаделира и боху цо. فكان كل فرق كالطود العظيم аьлча, фиркъа тоба ю, уьш дехьа болуш болу. طود العظيم аьлча, طود лам санна йоккха, лам санна лекха ю бохург ду иза. Ай, гондахь йолуш йолу цуьнан йист, и хӀорд бекъабеллачул тӀаьхьа, и волна, и ша хилла, боккха лам санна, агӀо дӀахӀоьттира царна бохург ду иза. И вай представить дича, инзаре хӀуманаш ду уьш. И гина нах бу-кх уьш тӀаккха. أجرى الله آيته معجزته على يد موسى عليه السلام وأمره أن يأخذ بالأسباب. أي بالأسباب, бахьана леладе аьлла амар дина-кх Муса-пайхамаре АллахӀ Дала. وأن يقوم بحركة بسيطة منه. Делахь бахьана цо дан дезаш долу хала бахьана дац. И حركة بسيطة хьайгара цхьа кӀеззиг бахьана ду, и хӀун бахьана ду, шегахь йолуш йолу Ӏазап хӀорда тӀе тоьхча ваьлла-кх. Диснарг АллахӀ деш ду, سبحانه وتعالى. وهي أن يضرب البحر بعصاه. ونفذ موسى أمر الله. АллахӀ Дала шега дина долу амар кхочушдира Мусас, عليه السلام، وضرب بعصاه البحر، وكان الوقت صباحا عند شروق الشمس. Маца хилла иза? Ӏуьйранна хилла иза, малх хьалабаьллачул тӀаьхьа, малх хьалаболуш. لأن الله قال: فأتبعوهم مشرقين. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала и ФирӀавний, цуьнан эскаррий, иза малх хьалаболучу хенахь царна тӀаьхьа бахара уьш аьлла ду. Ицу хенахь тӀекхиа бу уьш цуьнан, цундела и хӀорд беабалар цу хенахь хилла ду боху цо. ونظر بنو إسرائيل إلى البحر أمامهم فإذا به يتأثر بضربة العصا. И Ӏаса тӀетоьхначул тӀаьхьа иза хӀорда тӀе уьш хьовсинчу хенахь, и тӀетоьхна Ӏаса тӀекхетар бахьана долуш, и хӀорда цунах асар хилла гира царна боху. ويأمره الله أن ينفلق فلقتين. АллахӀ Дала шина декъе бекъалуш, бекъабела амар дира цуьнга, واحدة عن اليمين والأخرى عن الشمال. Аьтту аьрру агӀо. فينفذ البحر أمر الله وينفلق. Массо а хӀума АллахӀ Делан амар кхочушдеш ду, массо а хӀума хӀокху дуьнен чохь мел кхоьллина йолу хӀума АллахӀ Дала тасбихь деш ю. Вайна цара деш долу тасбихь ца хаахь. وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم. Ма боху АллахӀ Дала, цхьаллиг вара цхьа хӀума яц хӀокху дуьнен чохь АллахӀ Дала тасбихь деш бай, делахь шу ца кхета-кх цо деш долу тасбихьах аьлла. ТӀаккха Дауд-пайхамар, Муса-пайхамар вийцинчул тӀаьхьа вийца везаш ву вай Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Цо Къуръан, Забур доьшучу хенахь, цуьнан царний тасбихь деш хилла лаьмнаш. Лаьмнаш хилла, хьовзарчаш хилла. Иза дуьйцур ду вай, иншааллахӀ, цу тӀе кхачахь. فينفذ боху цунна, цундела иза хӀордо шега Дала дина амар кхочушдира, декъадела, бекъабелира боху. وينظر بنو إسرائيل إلى ماء البحر فإذا به صامد صلب جامد. Иза хӀорда хин тӀе хьевсинчу хенахь, тӀулг хилла дӀахӀоьттина дара иза боху агӀон тӀехь, غير مائع ولا منساب ولا متداخل ولا مستطرق. Обычно хин муха хуьлуш ду? Хи эделла хуьлуш ду, вовше чу-чу дахана хуьлуш ду, жидкий хуьлуш ду. Лелаш, Ӏенаш. Иштта дацара и боху. Иза хӀорда амар дина, иза Муса-пайхамар тӀе Ӏаса а бекъабеллачул тӀаьхьа, иштта агӀон тӀе дӀахӀоьттина долу хи, онда дара и, ша хилла дӀахӀоьттина дара и боху. يقف الماء عن اليمين كالجبل العالي. Боккха лам санна, кӀорг бу и хӀорда, гуттар а кӀорг болуш болу хӀорда царна иза дӀахӀоьттича, инзаре хӀума ду. ويقف عن الشمال كالجبل العالي أيضا، وينظرون إلى الماء ما الذي يحجزه ويوقفه. ХӀун ду иза сацийнарг? ХӀун ду иза, и лела ца лелича, Ӏана ца Ӏенича, вовше эца ца долича, и дӀахӀоттийнарг хӀун ду? لا يوجد سد ولا جدار. Цхьа и сацош плотина, я пен, я хӀотта боьттина цхьа хӀума яц. إنه واقف هكذا, иштта леташ ду-кх иза. دون أن يحجزه حاجز، إن الله هو الذي يمسكه بقدرته. Делахь и сацийнарг АллахӀ Дела ву-кх шен ницкъаца, боху цо. До, хӀара латта кхоллар дуьйцучу хенахь, стигланаш юьйцучу хенахь, «بغير عمد ترونها», аьлла деана ду-кх Къуръан тӀехь. Шуна Ӏамад, юха ворто, богӀам бу-кх хӀоттош. И пардо олу цунах, пардо яц иза. ХӀинца и цунах хӀун олу вай? А? Колонка. И колонка йоцуш дӀахӀоьттина ду боху цо, и стигланаш лаьтташ ю боху. «بغير عمد ترونها», аьлла ду-кх цигахь. ТӀаккха «بمفهوم المخالفة» аьлла ду-кх цхьаболу Ӏеламнаха цуьнан тафсир деш, «بعمد لا ترونها» аьлла. Цуьнан Ӏамад ю, колоннаш ю цуьнан, делахь шуна ца го-кх уьш аьлла. ТӀаккха Фахруддин ар-Разис цуьнан тафсир деш, ю цуьнан колонкаш аьлла, делахь цигахь лууш дерг АллахӀ Делан ницкъ бу-кх аьлла. АллахӀ Дела шен ницкъаца латтош бу-кх иза аьлла. Иштта маьӀна даьккхина цигахь. ХӀан, меттехь лаьтташ ду и хӀорд, цхьа а вортина хӀума йоцуш, и сацош дуьхьал, и сехьа ца далийта йина плотина дуьхьал хӀума йоцуш, и хи даӀадала, онда хилла лаьтташ ду иза, и сацийнарг мила ву? АллахӀ Делан ницкъ бу-кх боху цара. Шен амарца сацийна, «ويمنعه أن ينساب ويستطرق، لقد أمره الله بذلك، فنفذ البحر أمر الله لأنه مستسلم له». Ай, АллахӀ Дала муьтӀахь ду иза. «ولا يعلم جنود ربك إلا هو». АллахӀ Делан эскар ца до иза АллахӀана бен аьлча, иза АллахӀ Делан эскаршах цхьа эскар ду хӀара. Шен кхоьллина долуш долу хӀуманах шен луъучух шен эскар дан йиш йолуш ву АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала. «إن الله رتب سننا كونية», боху. ХӀара латтанаш, стигал кхуллучу хенахь АллахӀ Дала цхьа низам хӀоттийна кхоккхун, суннат ду-кх, хӀора хӀума шен низамца лелаш ду. Делахь а и низам а цуьнан хӀоттийнарг мила ву? АллахӀ Дела ву-кх, субхьанаху ва таӀала. И ша хӀоттийна болу низам а шен луучу хенахь бохо йиш йолуш ву иза. Иза хӀордан низам хӀун ду? Эдала хилар ду. Делахь АллахӀ Дала дӀакъастийна-кх иза. И ша хӀоттийна болу низам бу цуьнан, иза низамега, и низам бохийнарг мила ву? АллахӀ Дела ву, субхьанаху ва таӀала, оьшучу хенахь цхьана заманна, цхьа хан дина ду цо иза. «الفلق والفرق والموج كالطرد العظيم», боху хӀинца. «كالطود العظيم. جعل الله مياه البحار والأنهار متداخلة منسابة مستطرقة، لا يحجزها إلا سد أو حاجز». И вай хӀинца дийцинарг ду-кх. Делахь хӀан, меттехь вай тидо яй дезарг, тидо йича дикар дерг: «وشبه القرآن كل فلقة أو فلقة من فلقتي البحر بالجبل». И хӀора агӀо, екъаелла йолуш йолу агӀо, АллахӀ Дала ламмах тарина иза. «فانفلق فكان كل فرق», фиркъин и агӀо, и сторона ю иза, «كالطود العظيم» аьлла. Цхьа боккха болуш болу лам санна аьлла. «فالفرق», وقال الإمام الراغب عن الفرق: «الفرق يقارب الفلق». Фалкъи, фиркъи герга маьӀнаш ду цуьнан боху. «لكن الفلق يقال اعتبارا بالانشقاق، والفرق يقال اعتبارا بالانفصال». Фалкъ ма ца олу, иншикъакъ хилча, иншикъакъ цхьа трещина хилча олу боху, фалкъ. Фиркъ ма ца олу боху, декъа а делла уже ша-ша деллачул тӀаьхьа олу боху фиркъ. Башхалла юй и ю. Фалкъ декъадалар ду, фаркъ декъадалар ду, фиркъ. Делахь фиркъ ма ца олу, ша-ша хӀора агӀо хӀинца хӀара ши книга йиъа а яхьа, цхьаъ хӀокху вукхунах йиллича, тӀаккха хӀорана фиркъ эр дара вай. Фалкъ ма ца ор дара вай, юкъахь цуьнан трещина еллачул тӀаьхьа эр дара и боху цо, и башхалла юй цо кхочун. АллахӀ Дала и дош, важа дош шиъ а далийна хӀокхахь. «أمسك الله ماء البحر بقدرته وإرادته، وفلق البحر بأمره، وفرقه فرقتين عظيمين بمشيئته». АллахӀ Дела шен лаамца, шен ницкъалца и хӀорда беӀна-кх боху цо Муса пайхамарна, Ӏалайхиссалам. ХӀинца معجزة الطريق اليبس في قعر البحر. ШолгӀа муӀжиза, дуьххьале долуш долу муӀжиза хӀун дара хӀокхахь дерг, чудо хӀун яра, и хӀорда бекъабалар дара. ШолгӀа муӀжиза хӀун ю, иза тӀеда болуш болу хӀорда чохь бекъий болуш болу неӀ, некъ Муса пайхамарна, цунна тӀаьхьабогӀуш болуш болу муъмин нахана АллахӀ Дала бар ду-кх: «ولقد أوحينا إلى موسى أن أسر بعبادي فاضرب لهم طريقا في البحر يبسا», аьлла. يبس бохург сухой бохург ду. «لا تخاف دركا ولا تخشى». «لا تخاف», хьо кхера а ма кхера, دركا бохург хӀокхахь лууш дерг غرقا ду. Ай, хьо буха ваха, и тӀе а деана хьайна, иза хьо хин буха вахарх ма кхералахь, боху цо. «لقد شق الله ولا تخشى», уьш хьайна тӀаьхьакхуьур хиларх ма кхералахь, баха. Ай, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хин хьуна тӀе а даийтина, буха вахийтар вац хьо, я хьуна тӀаьхьаваьлла волу ФирӀавна, цуьнан эскар хьуна тӀаьхьа кхуьуьйтур дац хьуна бохург ду иза. «لقد شق الله طريقا في قعر البحر». Иза хӀорда чохь АллахӀ Дала некъ баьккхина Муса пайхамарна, «وجعله في لحظات آمنا ممهدا». И цхьа мгновениешкахь, дукха ца Ӏийна, и сихха АллахӀ Дала тешаме болуш, ممهد бохург кечбина царна бохург ду иза, «يبسا جافا صالحا للسير», бекъий болуша дӀабахчам бовлуш. «ولم ترد يبسا في غير هذا الموضع من القرآن». Къуръан чохь хӀокху меттехь бен деана дац и боху. وفرق الإمام الراغب بين اليبس واليبس، فقال: اليبس лугӀат ю иза, Ӏарбий церан фаркъ ю цо, вайна баш коьрта дац хӀинца. Делахь, الدرك بالفتح، الغرق في الدرك السكون. Дараки, дарки бохуш долу юкъахь йолуш йолу башхалла ю цо вайна. والدرك من الفعل الثلاثي ду боху цо. الدرك, الدرك бохуш дерг, цуьнан орам кхаа элпах хӀоьттина бу. وليس من الرباعي. أدرك бохучера дац и баха. رباعي аьлча диъ элп хуьлу цуьнан в корне, орамехь. أدرك бохург тӀекхиар ду. Цундела إنا لمدركون аьллачу хенахь, цигахь йолуш йолу фиӀл идрак ю. أدرك бохуш дерг. Иза тӀекхиар ду. Амма дарк бохург ду, кӀоргера гойту цо: «إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار», ма аьлла АллахӀ Дала, аьлли, уггар жоьжахати бухахь хир бу уьш аьлла. Цундела хӀокху меттехь шу иза хи буха гӀур дац бохург ду иза. И буха дахана, и хи шуна тӀе а деана, цу буха гӀур дац шу, я и эскар шуна тӀаьхьа кхуьур дац шуна аьлла. والخلاصة, хуласа аьлча вай, коротко вай хӀинца, والخلاصة أن الدرك بإسكان الراء هو القعر، والدرك بفتح الراء هو الغرق والوصول إلى القعر. الدرك, الدرك аьлча بسكون الراء. Ра сукун долуш тӀехь, иза ду кӀорге ю, гуттар а кӀоргара меттиг ю, والدرك аьлча иза суласи долуш долу, иза غرق буха вахар ду. والوصول إلى, буха вахана ду, буха кхачар ду. الله ينجي أو ينجي موسى وأتباعه. АллахӀ Дала Муса пайхамаррий, цуьнан тӀаьхьахӀиттина берш кӀелхьарбоху хӀокхахь хӀинца. أمر الله موسى أن يعبر بأتباعه المؤمنين الطريق الجديد في قاع البحر. ХӀинца и керла болу некъ бу, Муса пайхамаре амар до АллахӀ Дала, цига чекхвала аьлла. Иштта цуьнан тӀаьхьа бану Исраилаш хӀитта безаш бу. Уьш тешам а хилла, шайна цхьа а кхерам боцуш, иза бекъ болуш болу некъа тӀехула чекхбовлу уьш. وأمسك الله لهم ماء البحر عن يمينهم وشمالهم كالطود العظيم. Уьш чекхбовллалц АллахӀ Дала и хи латтош ду царна, тӀе ца кхоьтуьйтуш. وتأمل وتخيل هذا المشهد المصور. ХӀара АллахӀ Дала вайна хӀоттийна долу суртан вайна ойла йича, боху цо, المعجز ду иза, муӀжиз аьлча кхин цхьаьнгге далур доцуш долу хӀума ду иза, يزيد إيمانا بالله баха. АллахӀ Дела долуш долу ийман совдаккха деза вай хӀокхо баха. وبقوته وإرادته وحكمته. Цуьнан АллахӀ Делан ницкъ хилар, массо а хӀуманна ницкъ хилар, АллахӀ Делан лаам чекхберг берг хилар, АллахӀ Делан массо а хӀуманна хьикмат долуш хилар совдала деза вай ийман боху. فالقوم يسيرون في طريق يبس آمن. Бекъ болуш болу тешаме некъа тӀехула дӀабоьлхуш бу уьш боху, في قاع البحر العميق, гуттар а иза хӀорда бухахь. ХӀорда бухахь бекъ некъа тӀехула дӀавахара, муӀжизат ю иза, инзаре хӀума ду иза. والماء واقف عن يمينهم وشمالهم, и хи аьрру а, аьтту а, хьалха а, агӀо а царна летташ ду-кх иза. واقف كالجبل العالي, боккха лекха болуш болу лам санна, لا يمسكه سد ولا جدار, цхьа а пено я дуьхьал хӀоттийна йолу плотино сацийна а йоцуша, إن هذا من فعل الله سبحانه, шех там боцучу хӀуманах, массо а хӀуманах цӀена ву и АллахӀ Дела, АллахӀ Делан белхах ду иза боху. سار موسى بالمؤمنين في الطريق اليبس آمنين مطمئنين شاكرين لله. И ниӀмат шайна АллахӀ Дала даларна шукр деш бу и муъмин нах АллахӀана سبحانه وتعالى. وكان فرعون وجنوده ينظرون إليهم. Уьш дӀабоьлхуша, царна тӀаьхьахьоьжуша ФирӀавн ву, цуьнан эскар ду. في هذا المشهد العجيب المثير. И инзаре, и сурт гуш бу уьш, وعجب القوم ودهشوا, и цу хӀуманах цецбевлла инзаре. واعتبروا الأمر سحرا من موسى. Цецбевлла уьш и цу хӀуманах, делахь а сихьр ю боху цара иза. Бозбунчалла ю и Муса-пайхамарца лелийна боху цара иза. فهل بلغ من السحر أن يشق طريقا يبسا في قاع البحر؟ СубхьаналлахӀ, боху вай тӀаккха. И Муса-пайхамаран и сихьр хиларра, Муса-пайхамаран сихьр уьццал говзара боху вай. Иза хӀорда бекъа а белла, цигахь некъ баккхалла, иза чӀогӀа сахьир вара иза. وهل بلغ من سحره أن يقف أمواج البحر كالجبال أن يوقف. Иза хӀордан тулгӀенаш, даккхий лаьмнаш санна дӀа а хӀиттина, уьш совцо кхаччалла, иццал ницкъ болуш яра цуьнан сихьр. وما درى المغفلون أن الأمر أمر الله. Делахь иза гӀопал нахана ца хаьа-кх, и АллахӀ Делан болх буй. وأنها آية عظيمة من آيات الله. АллахӀ Делан аяташах цхьа доккха аят дуй ца хаьа-кх царна и боху. ويقرب فرعون وجنوده من الشاطئ. ХӀинца герга вогӀу, иза хӀорда йисте кхочу тӀаккха, ФирӀавн кхочу, цуьнан гондахь берш кхочу. وأراد الله أن يدخل فرعون وجنوده البحر ليغرقهم. АллахӀ Дала шен хьикматца царна кечдина долуш долу хӀума ду иза, хӀун ду иза, уьш цу чу бахийтина, юха цу чохь буха бахийтархьама. وأزلفنا ثم الآخرين боху. والمراد بالآخرين, آخرين, хӀокху аятехь лууш берш, уьш ФирӀавний, цуьнан гондахь болуш болу эскар ду. أزلفنا аьлча, أي قربنا, герга балийра уьш бохург ду. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد аьлла ду-кх сурат Къаф тӀехь. أزلفت аьлча, أي قربت, герга ялийра бохург ду. أزلفنا أي قربنا وقدمنا, герга балийра уьш, мелла а чу бахийтархьама уьш, хӀорда чу. ثم, ثم башхалла хӀун ю? ثم حرف عطف ду, соединительный союз ю, ثم аьлча. Тартибана, тарахина. То есть, ثم аьлча тартиб, порядок гойту цо вайна, цхьа жимма юкъа хан ялар гойту цо вайна. Амма ثم бохург исму ишара ю, указательное местоимение ю, ثم. هناك бохуш дерг ду иза, догӀехь бохург ду иза. Йоккха башхалла ю цигахь. ثم, ثم на ю ахь. فمعنى وأزلفنا ثم الآخرين аьлча, أي قربنا وأدنينا فرعون وجنوده من البحر бохург ду иза. قربنا, герга балийра ФирӀавний, цуьнан эскарий иза хӀордан. وأوقفناهم هناك, цигахь уьш совцийра, قريبا من البحر, хӀордан гергахьа, تمهيدا للخطوة التالية, кхидӀа боккхуш болу когана уьш кечбеш. عبر موسى وأصحابه جميعا البحر. Муса-пайхамарий, цуьнан асхьабаший массо а иза хӀордан чекхбевллачул тӀаьхьа, وأنجينا موسى ومن معه أجمعين. وأنجينا موسى, Муса-пайхамар кӀелхьарваьккхира оха, иштта цуьнца мел болуш болу муъмин нахий. Иштта и хӀордан дехьа а ваьлла, кӀелхьарваьккхинчул тӀаьхьа, цуьнан шукр деш гӀопуш хилла ду-кх Ӏашура марха жуьгташ. أنجى الله موسى ومن معه من فرعون وجنوده، أنجاهم من القتل والتعذيب على أيديهم. Ай, тенах кӀелхьарбаьхна уьш. Шукар муха дийр дац цара? Эца ФирӀавна кара уьш баханехь, Ӏазап хир дара царна, байа а бойур бара уьш боху. كما أنجاهم من الغرق في مياه البحر, цул совнаха эца хӀорда чохь буха ца бохуьйтуш, кӀелхьарбаьхна уьш, وأنجاهم من انقلاب الماء عليهم, и хи царна тӀе ца доуьйтуш. وهم يسيرون في الطريق اليبس, иза беа некъа тӀехула уьш дӀабоьлхучу хенахь, وأنجاهم من أن يكونوا طعاما للسمك, иза чохь болуш болу чӀерашна царах яам ца хуьлуьйтуш, АллахӀ Дала кӀелхьарбаьхна уьш, ولما وجدوا أنفسهم على الشاطئ الآخر ناجين, кӀелхьарбевлла, дехьа шаьш бевллачул тӀаьхьа, حمدوا الله وشكروه, АллахӀ Далла хастам бира цара, АллахӀ Далла шукар дира цара, على هذه النعمة الغامرة. ويأمر موسى أن يترك البحر رهوا. АллахӀ Дала юханехьа Мусага пайхамаре амар до, хӀокху тӀехь вай хӀара чекхдаьккхина дерзор ду вай, иншааллахӀ. Нагахь санна, тӀекхочуш вай, дукха ца ийзинарг. ونظر موسى عليه السلام خلفه, шена тӀе хьажара ша чекхваьллачу хенахь, и беа болуш болу неӀ гина цуьнан, и бекъабелла болуш болу хӀорда, ицу некъахула шаьш довлар санна, уьш дехьа бовлур бу яхна цуьнан. ФирӀавний, цуьнан гонаха берший. И юханехьа и дӀакъовлабалийтархьама, и хи тӀедаийтархьама, Ӏазап дагадеанарг цуьнан. Ша дехьаваьллачул тӀаьхьа, делахь АллахӀ Дала амар до цуьнга: «واترك البحر رهوا إنهم جنود مغرقون», аьлла. И хӀорда ша болччохь бита боху цо. Иза бекъабелла болччохь Ӏад бита, «إنهم», уьш ФирӀавний, «جند مغرقون». И эскарий уьш буха гӀур болуш бу хьуна боху цо. ولم ترد كلمة رهوا في غير هذا، رهوا бохуш долу дош хӀокху меттехь бен деана дац вайна боху. أي رهوا أي ساكنا, ша болччохь Ӏад бита бохург ду-кх иза, и хӀорд. والرهو الساكن. واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون. وذلك أن موسى عليه الصلاة والسلام لما جاوز هو وبنو إسرائيل البحر أراد موسى أن يضربه بعصاه. Вайн цхьа дийцинарг ду-кх иза. ومكر الله بفرعون وجنوده боху. АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала ФирӀавнина, цуьнан болуш болу цуьнан эскарна кечйина йолуш йолу мекарло хӀун яра хьуна аьлча, وتم ما أراده لهم, шена лууш дерг чекхдаьккхина цо цаьрца, فلما شاهدوا الطريق يبسا سالكا مأمونا, и некъ гинчул тӀаьхьа, эца ФирӀавнина лиъна-кх царна тӀаьхьавала эца некъа тӀехула юха ца волуш. ولما كانوا وسط الطريق يسيرون في قاع البحر, эца хӀорда, эца кӀорге, эца бухана, бовбахана болуш, эца тӀаьхьабоьлуш, дӀабоьлхучу юккъе кхаьччул тӀаьхьа, والماء عن يمينهم وشمالهم, аьтту агӀо, аьрру агӀо царна хий долуша, боккха лам санна, أمر الله الماء أن ينطبق عليهم. Царна тӀедожа аьлла амар дира боху АллахӀ Дала хине. ТӀаккха хӀинца лаьтташ долу хи, уьш юккъе ма-кхаьччина, шен хила ма-деззара дӀахӀоьттина-кх иза. ТӀаккха хӀун хир ду царна буха ца бахана? КӀорга ду хӀорда, хӀордера уьш хьалабовлур бац. Иштта, فنفذ الماء أمر الله, и шена дина долу амар эца хино кхочушдира боху. قال تعالى: وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. Иштта кхидӀа долуш долу аяташ иза маьӀна ло вайна. Иштта АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала уьш буха бохуьйтий Муса пайхамарий, Муса пайхамарца болуш болу муъмин нахий ша берриге кӀелхьарбоху. Цул тӀаьхьа догӀуш долу аяташ юкъахь цхьацца АллахӀ Делан сифаташ ду хӀокхахь, آسفونا аьлча, ай آسف бохуш дерг оьгӀазвахийтар ду. Маца дина АллахӀ Дала царна иза? ХӀо меттехь цхьа жиммал объяснение ян езар ю, кхетам бала безар бу вай. Дукха хан йий вай дуьйладелла, маца минот дӀаяьлла вай? Да? КӀординий шуна? ТӀаккха ХӀара цхьа страница йоьшу вай хӀара цхьа меттехь долуш долу. أغرقهم الله بعدما آسفوه وأغضبوه аьлла. بعدما آسفوه وأغضبوه. АллахӀ Дала уьш буха маца бахийтина, ша оьгӀазвахийтинчул тӀаьхьа боху. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين فجعلناهم سلفا ومثلا للآخرين. АллахӀ Дала ша оьгӀазвахийтинчул тӀаьхьа, آسفونا бохург, ай أسخطونا бохург ду-кх, сахат, гуттар а чӀогӀа оьгӀазвахар ду. Гуттар а чӀогӀа оьгӀазло ю иза. انتقمنا منهم, бекхам бийра царна, فأغرقناهم أجمعين, массо а хин буха бахийтара, فجعلناهم, царах масал дира, шайна тӀаьхьа богӀучарна массарна масал дира царах боху, للآخرين, кхиболчарна. ТӀаьхьа болчарна, иза болчу заманахь хиллачарна, массарна кхечарна. وقال ابن عباس في رواية أخرى له ومجاهد وعكرمة وسعيد بن جبير: آسفونا аьлча, أغضبونا аьлла маьӀна даьккхина. Ай, فلما آسفونا аьлча, أغضبونا. ОьгӀазло ю-кх иза. Значит, оьгӀазло аьлча, иза АллахӀ Делан сифатех цхьа сифат ду. غضب, الغضب. Вай, масалан, догӀехь цхьаъ неӀ етташ ву, асхьаб. НеӀ етташ цхьаъ хилча, вайна цхьаъ неӀ етташ вуй хаьа, но и мила ву ца хаьа вайна. Цигахь неӀ етташ верг стаг вуй ца хаьа вайна, вайна и зуда юй ца хаьа, рост мел ю ца хаьа вайна цуьнан, вес мел ю ца хаьа, хаза ву те я ирча ву те ца хаьа вайна, но неӀ етташ вуй хаьа-кх вайна цхьаъ, хӀунда аьлча хезаш ю-кх вайна иза. Значит, вай и хӀума представить дар дуй, хӀума представить дан ницкъ бац вай, иза неӀан дехьа болуш бац вай, сила представления олу цунах оьрсаша. Цундела АллахӀ, затуллахӀ юй, АллахӀ Дела муха ву хууш дац вай. كل ما خطر على بالك والله خلاف ذلك. Иштта ву-кх иза аьлла, хьуна дага ма деана, иштта вац хьуна АллахӀ Дела аьлла. Цундела ليس كمثله شيء وهو السميع البصير, иза тера хӀума дац, وهو السميع البصير, السميع хезаш ву, البصير хезаш ву иза. АллахӀ Делан сифатех, АллахӀ Делан хьокъехь бен ала йиш йоцуш долу сифаташ ду, цхьадолу сифаташ адамийн хьокъехь, Делан хьокъехь ала йиш ерг ду. АллахӀ Далла бен ала йиш йоцуш долу сифаташна вай цхьа а ишкал яц, проблема яц. Ал-Къайюм аьлча, адаман ала йиш йолуш дац вай иза. АллахӀана бен. Цундела цхьа а проблема ца хуьлу вай цигахь. Ал-Къайюм ву-кх АллахӀ Дела. Ал-Аввал вал-Ахир аьлча, АллахӀ Дела бен ала йиш йолуш вац. Ал-Аввал шел хьалха хӀумма а доцуш хьалхарниг АллахӀ бен ма вац. Я вал-Ахир аьлча, шел тӀаьхьа хӀумма а доцуш тӀаьхьарниг АллахӀ бен вац. То есть цигахь лууш дерг, цхьаммо кхоьллина а воцуш, ша массо а кхоьллинарг ву-кх иза. Иза адаман ала йиш йолуш дац вай. Цигахь цхьа а ишкал яц вай. Амма оьгӀазвахана аьлча, адам доьду-кх оьгӀаз. Важа аьлча, адамийн хуьлу-кх важа. Ицу меттехь и сифаташ ду, я АллахӀ Делан ду уьш, адамийн ду уьш. Иццехь хуьлуш ю ишкалаш, проблемаш, къийсамаш, Ӏакъида Ӏилма ду иза. Цундела цхьамма Ӏеламстагийн байташкахь аьлла, فيما نقول في ذات الله аьлла цо. أو فيما نقول في صفات الله فرع عما نقول في ذات الله аьлла. АллахӀ Дела вевзаш вац, муха ву ца хаьа-кх вайна. Иза АллахӀ Делан хьокъехь вай аларх терра, иштта цуьнан сифаташ хьокъехь ала деза вай аьлла. Ал-гӀадаб аьлла, الله أعلم كيف غضب, муха ду и оьгӀазло ца хаьа-кх вайна. Масалан, хӀара важа аьлча, хьан ю важа, хӀокху книги ю важа. ХӀокхун важа муха ю ма хаьа вайна, хаьий? Вайна евзаш ю хӀара, книга евза вайна. Суна асхьаб вевза, суна ИбрахӀим вевза, иштта Хьасан вевза. Церан важа муха ю хаьа суна. АллахӀ Дела ца вевза-кх вайна. Цундела АллахӀ Делан долуш долу сифаташ, الله أعلم аьлла, АллахӀ, вай ШафиӀичо ма-аллара, ШафиӀис хӀун аьлла, АллахӀ Дала шен хьокъехь аьлла мел долуш долу хӀума вай къобалдо вай. Цо аьлларг ала, иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Делан хьокъехь аьлла мел долу хӀума къобалдо вай аьлла. Иццехь, آسفونا أغضبونا, АллахӀ Дела оьгӀазвахийтар, муха оьгӀазвахийтар? гуттар а пхенаш вай оьгӀаз доьдуш санна вахана иза. Аллаху аӀлам, ца вахана дера. Вай оьгӀаз муха доьлла хаьа вайна. Масалан, Расул оьгӀаз муха вахар ду? ОьгӀаз воьдучу хенахь хьан бӀаьргаш тӀебала там бу цуьнан, пхенаш дусадала там бу цуьнан, хӀунда аьлча Расул вовзаш ву-кх вайна. Но АллахӀ Дела вовзаш вац вайна. Цундела и оьгӀаз муха во ца хаьа вайна. Делахь АллахӀ Дала аьллий иза шен хьокъехь? Аллаху аӀлам. «أمروها كما جاءت», аьлла-кх цхьаболу Ӏеламнах. Хьан ма-дарра дӀаалийша иза аьлла. Кега а ца деш. И кегадар тӀаккха иза АллахӀ Дела шех там боцчу хӀуманах цӀанвархьама кегош ду, кегочо дика нийятца, диканца ду иза, цхьа цуьнан бехк ца буьллу вай. Делахь вай и аьлла Ӏаддийр ду. والله تعالى أعلم. Дала диканца бекхам бойла шуна. КхидӀа дерг юха урокехь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ.